2. batho atamela luto phologolo a naga luto ke ga rathathanya ke bokapite e tshweu e se gata sente ke re letsatsi le thatogile bosa bosele dikgomo di eme ka dijoko di lo emetse
motshwara taulane o eme malalaala o tswa nna mosimane phola go tswana ke sala ke letile ka se thuntsha mantulo re tsamaya emampele ke simolola lomme ke leboga batswana ba pele ba ba ileng ba tshwaragana ba bopa botswana pele ke re kgomo modimo ya nko e metsi go logala o rebelege dikgomo tsa bakalaka batswapong ba birwa le bomamang di reagetse moenkgwele ke ntlo lesedi la thuto tsa bakgata batlokwa bakwena le bomamang tsa reagela mmadikolo pila re a dithuto e le tsa dikhunwana tsa mpatso mo tšantšang dingwe di le dina ka matshope mapete ke maporo bontomo kgomo ngwene e thaoletse batsetse le one ya go lola go ya go fepa bo malaisa ka lobisi e ne ya re ga e bopa banna ba ethela lošala ba itse ga e letse digobo mabela a yona a eme dithupana e le ruri dikgomo tsa borraetsho le borraeno di reagetse legatse di reagetse botswana setso sa setso morethetha mogopo wa setso mantudutuduetsa morena wa ke a go dumedisa tota o dumediswa ke motho a go rata motho o monte ke a go bona o tshwana le naledi ya masapone sa legatse o tshwana le senakangwe di selakalaka wa lakasela Mandela khatilone o isegile bontle ya go tshwanela tota o tshwanelwa ke maemo a gago ke go bone ko lebaleng la metshameko maloba ke ra ga nnonelwa segata sa puso a gago ke ne ke le teng ke le mogare ga setšhaba ka le nna tota ke a go rata motho o montle ke ra ga nno o tsholeditse lebogola moja o bolela maitamo le maikemisetso a gago batswana ba ne ba phuthegile ba ntse maboka-boka o ka re motsitsi wa dinotsi go ne go leba yo sebete lerole le beta mokoduwe ke ra ga nno o lekola mophato wa sesole sa gago o ne o ba lekola ba le mogare ga mpa a lebala banna ba ne ba re ga o ka kua gata sesole ke bone o gata sesole o gata o kobela o kumoga pitso e tsho itse gata sentle ka kua ka re that's my boy batswala ba ne ba le teng ka utwa ba tshega ba itumela ka o le molola kgololesego ba itse ga o tabana molaluba setso sa setso morethetha mogopo wa setso ba ntuduntuduetsa ke sa re ke heditse kana tota nne ka sa teketa go go boka bagolo nne ba rile keta go go dumedisa mona mogolo wa gaetsho kana nna ke gona ke le ga jana ga ke bate go jetsa mane ai utwa we duma we utwa we tautona we utwa we duma we utwa we utula ga lo bolela mahoko mangwe maloba o no bolela o dikaganyeditswa ke dikapa mantswe ganong o re nna kana tota ga ke moengele ke mofokodinyana wa modimo diphoso ke a di dira mme ke tabe ke na le batswana ba tantswa dithapollo o itse ka utlwa pelo a me nna tšheu kana tota ga o tsamaya monate ga o ema monate o re wa bua monate le ga o tsholetsa sekhukhu se tsholetsa monate le rona mo khanseleng ya mhala tse re bina ka monate ke ra ka khansela ya rona e takilwe mmala le godimo e takilwe botala go lekalekana ga gona le ga ile ga madi a kgoga a rotegetseng teng jo o le ntshwarele batho betso bankong tautona ke a go lebogisa ke go kopela pula kwa magodimong ka ra pula go ne le tseleng motho o monte dira mangwe a mathale a gago tsharolola sekhukhu pitse e thome ka thako e siane le mahatshe e batele botswana botshelo siana thata o batele banana ditiro le ubajelo le apere lehatshe le apere botswana bo le mmogo mantuduntuduetsa Sapaka monyenyo
nchapaka monyenyo ona nchapaka monyenyo basadi ba duduetsa monyenyo wa gagwe ukari wa ngwana wa Motswana kana nchapaka monyenyo basadi ba duduetsa monyenyo wa gagwe ukari wa Motswana Iguatas. Relebogile re ba katara le mmoki wa rona ne ra go re somara le nako ba opela nako e lengwe hela ra tswela batsadi le lenano la rona mo nako ya gompieno ra go tsa moeng wa rona wa tota ke a go rata gore re tle re le nthuse go amogela motegeta utona ba lefatshe la Botswana Advocate Duma Gideon Boko a re ema ka dilo tsa rona jaaka re mo amogela ka legofi Mr. President. Re ka nna hatshe bagolwane bagogi ba puso matona bogosi makhanselara le badirela puso le ba itsisitswe ebile ba dumedisitswe ke rata go dumedisa ka tsela e hapegileng ba gongwe ba sa lemosegang mme nna ke ba tsaya tsia go heta ke dumedise bana ba banyenyane ba masea le ba ba tsenang sekwele ba Tamocha ba Madiba Secondary School ba dikwele ka go harologana ga tsona ke ba lemoge ebile ke ba lebogele gore ba bo ba leha ke ba kgole ma ke dumedise lona batsadi ba mahalape ba kitsileng ko go lona ikile ya re mo dikgweding le dingwaganyana tse di ko morago e boere ha ke tsile kwano ke kopana le lona bagolo batsadi e boere ha le mpona le bolere ngwana ke ene le bole tswelela le re ngwana re mmelege re mo godisitse mme o godile mme se ke se le tlhomamisetsang ga a le golela ga ka ke a le golela ke ngwana wa lona go tswa kwa tswang teng mme ga go hetoge wa go tswelela go ntse hela jalo ke a le boga lona batho ba mahalape ka gore tota ke a le itse ke le itse thata ebile ke a itumela gore ke bo ke le bona ke itumela gore le santse le tshidile
la botsogo ke bona ja ga Rre Mading bo tlhoka gore Dr. Modise a tlhoagale le go heta mme ke a bona gore o ntse o teng e le motho yo ke mo itse le lona le le batho ba ke le itse ba ke ba ratang phetelela sengwe sa dilo tse ke ta di le bolelela ka gore dilo tse ke tsileng go di bua le lona tsatsi leno di dikhutshwane ebile di motlhogo sa ntlha ke ise ke tsene mo go tse di ke gore ke dumela mo go tletseng gore ditogamano tsa motse kana di tshwanetse di dirwe ke bone beng ba motse gore go tshwanetse go tlhabololwe eng go tlhabololwe ha kae ga se kgang ye le ka e bolelelwang ke motho a tswa gaborone lona le bolelela ba ba tswang gaborone le ba ba tswang ko ba tswang teng gore mo motseng wa rona re batla go nne jana dithabololo tse e nne tsa mohuta o di rulagane ka tsela e ntseng jana go bua lona matshwenyego a lona a itsewe ke lona mme ebile phoso e kgona go diragala mo batho ba tsang gore lona le itse matshwenyego hela ha go ta mo ditharabolong tsa matshwenyego a lona go tshwanetse go akanye mongwe o sele matshwenyego a lona ditharabololo tsa one di mo go lona la di itse le tshwanetse le di bue le di bolelele ba le ba rumile gore ba diragatse dikeletso tsa lona ke hano gompieno ka gore gone ke ne ke ntse ke tata kwano mme ka patelesega gore ke he go se go tla kwano ka gore go se tshipe o kopane le nna ko gaborone a ipa jaaka o ka reng wa kopa o kopa gore ke kgabole jana mme ha ke reetsa ka puo ya gwana e bega ka teng tota ne se kopo e ne e le taelo o ne a mpolelela ebile a ntaela gore a re batho ba mahalape ba re o seka wa ya go gata gope wa buisa phuthego epe gope o sa ta go simolola go mahalape a re batho ba mahalape ba re le ngwana ha re ka koloi e ntšha o ya ko ga bone wa go e bega e ne e se kopo gone mo e ne e le taelo e a rileng e tswa ko go lona ke tsile ha ka taelo e go araba taelo ya lona mme ke itumelela gore ne le sa kope le ne le laela ka ngwana le mmelege la mmolelela gore takwana mme ke gorogile gompieno ke tletse go itumela le lona ke tletse gore ba banyenyane ba gongwe ba ntseng ba sena epe tsholohelo e re ha ba iteba ba ipolelele gore ga gona sepe se se ka ba palelang ga gona sepe se se ka ba kgoreletsang go goroga ko mankalenkaleng ko ba eletsang go goroga teng ga gona ngwana ope ke buile gantsi ke santse ke bua le gompieno ke tla bua le ka moso o mongwe ke re ga gona ngwana yo seng botlhale gayo
re horwa ke batho bangwe ba re ke ba itseanape ba kgona go tsaya ngwana wa gago ba go raya ba re ngwana yo o feitse standard 7 go raya gore ngwana yo ga a botlhale mo ise ba profiting o na le phutsego nya ga yo ngwana yo seng botlhale ga yo mo ke boammaruri jo bo itseweng ke ba itseanape ba batho a hetseng ngwana mongwe le mongwe o na le mpho o na le talente ya gagwe ya ihilweng ke Modimo ga gona yo senang mme yone talente ke jone botlhale jo bo mo ngwaneng yo jo bo ka tswang bo harologana le jo bo hilweng yo mongwe mme pharologano ga e re gore o pewa bone ga a botlhale bana ba botlhale botlhe mme lehatshe le setšhaba re gakolola gore go na le phoso ye re ka itirelang ra e direla bana ba rona rata ra ba thobosa ra re ga ba botlhale ka gore ke rona re ba bolaileng re ba gobaditseng ba sa le bannye ba itseanape ba re ngwana ha a tsholwa go itlhelela a tshwara dingwaga tse 7 ha ka se ke a ja sentle mo dingwageng tse a bona tlhokomelo ke gore re mmolaile rona re mmolaile la bohelo ha re tlhaloganya sonese re tshwanetse jaanong re bo re lemoga gore tsibogo mo go se e nnile gore go nne le ministry wa tlamelo ya bana child welfare o tlhokomelang gore ngwana yo a tsholwa go hitlela go goroga ko sekolong a wa tlhokomelesega ke boikarabelo jwa puso go thusana le batsadi go tlhomamisa gore bana go tswa ko go tsholweng ga bone go itlhelela ba gola ba bona tlhokomelo gore re ska rata ya re sena go ba direla bosula ja go sa ba tlhokomela sentle re bo re ba thobosa jaanong re re ga ba botlhale Ministry of Child Welfare and Basic Education o na le dilo dingwe tse o tshwanetseng o tle o di dire o tshwanetse ha re re go simolotswe jaanong go a berekwa go tlhoahetswe mme nono khafela mokoka yo eleng ene tona ya ministry e bo ere ha ngwana a tsholwa ko spatela kana ko a tsholwang teng e bo ere ha a tswa ka kgoro tsa spatela ba a tshotse mophuthelwana wa metseto wa mashi le tse dingwe tsa kgwedi tsa gagwe tsa ntlha tse 3 gore e re ha go ithulagangwa mme mo kgweding tsa ntlha tse 3 ngwana ba tlamelesega e tere mo kgweding ya bone e bo motsadi a kgona go neelwa motsadi hela ka gore o na le ngwana ga re nang mo go kalo mme re tshwanetse bogolo re go neele 300 pula kgwedi le kgwedi ka ngwana ke gore jaanong re tshwaragana re tlhoahetse re tshwaraganetse kgodiso tlhokomelo le pabalesego ya bana ba rona re dira jalo ke maitlamo a re ka sekang ra hetogela ha le bona go santse go ise go diragale le botse e bila ngwe le botse ka tšhakgalonyana ka gore ha re sena go etsa legato le re mo go lone la go baakanya gore one madi a go dira tiro ya a nne teng e bila a nne teng mo nako ke khutshwane go tshwanetse go diragale
ha ngwana a sena go thuthuga la itse ebile le ntse le dumela le tsa gore golo mo go tweng crash ke dilo tsa bahumi ba lona bana ga bana le haile sebaka kana tshwanelo ya go tsena ka dikgoro tsa crash. Uso ya lona ye e tshwanetse e tlhomamise gore ngwana mongwe le mongwe ga a simologela a bona sekolo ha a tla go bala standard 1 wa ba a sala a simolotse le ene jaaka ba bangwe ba ba ko dikgaolong kana ko ditoropong a ya sekolong a santse a le monnye a ile go kopana le ba bangwe a rutwa dilo tse di motho ha ngwe le gone go tshameka le ba bangwe ngwana wa go rutwa a kgone go itse gore o tshela le ba bangwe. Dilo tse di tshwanetse di diragale ha go simolla standard 1 ko sekolong rotlhe re tshwanetse re ipotse gore ha re selo se ke sekwele tota ra bo re ra go leng a re ra ka go ye difenstere di thubegileng ye se na le haile sepe ye se na ceiling haile teng ebile ka nna ya wela bone bana ba a re bua ka go sena ditilo dibuka tsone re sa bue a gone mo ha go le teng e le ka go hela go bo go nna le motho go tukitisha a ke sekwele gone mo ha re ra ngwana wa gago re ra e go tsena gone ha a wena motsadi wa gago re go tsa ka tlhoagalo ne jaanong tshimologo ha re simolola re tlhoagala re tshwanetse re baakanye tsone dikwele tse bana ba rona ba tsena mo go tsone di ka go tse e re ha ngwana a leba ka go a bone gore go loha ke a ratiwa ebile batho ba ba mpanga ba nkeleletsa dilo tse di siameng tse dikwele tse re ba isang go tsone a re bueng boammaaruri re ba ruta gore lehuma ke selo se se siameng ebile se ba tshwanetse a ba itlhoboge jaanong ba heletse goneha ga re ba direle sentle re na le sebaka re sa direle bana ba lona sentle mme ha re dira jalo le lona ga re le direle sentle boammaaruri jo re tshwanetse re bubue re bo amogele re ka ipaakanya ra itokagatsa ha re ka amogela bofokodi ja rona re ya jaanong re ntse re bua ka bana kana bonkoko a bone borra bone mogolo ba ba sala le bone ko malapeng la itse ha ba seo ga re o hire motlhokomedi wa bana yo patelesegang gore o ntse o sena madi jalo o mo duele mme jaanong kgannye e sa nthobatseng ye na le malatsi ke sa robale ke mekamekana le yone kana re buile ebile ga re ka ke ra boela ko morago ra re bone bagodi ba tshwanetse ba duelwe 1800 pula ka kgwedi ra rialo ga gona ketsaetsego ka kgang ye ke boeletse gantsi ke dikolo ga lehatshele ha ke didimaletse ga gore gore ke lebetse ga ke ka e lebala ke lala ke akanya bosigo jotlhe gore kgang ye ra go e diragatsa jang ka gore sone sekgwama sa rona sa amegile mo go tseneletseng le ditaemane tsa rona di ntse di sa rekwe gompieno ke tabo ke emelela ka Mantaga ke a go kopana le bone ba ditaemane ko mahatsheng ko Belgium ke ile go ba bolela gore go simolla gompieno ditaemane tsa di rekwe batho
ba ga rona ka gore go botlhokwa ga ke go omana le ope ebile ga ke go lwa le ope ke a go buisana le bone ka tlotlo gore re ha ditaemane re na natso lona le bareki ba tsone jaanong ha ile gore go nnile le dintwa dipe ga tlhokelanwa se se tlhokelanwe re ha gompieno a re ipaakanyeng ditaemane tsa rona di tswelele di re tshetse mme sone se ke sone se se tshwanetseng se re kgontshe gore re tle re kgone re diragatse ka gore jo boikarabelo ja ma 1.8 ga re tshikinyege ga re suti mo go jone ke sekoloto se re tshwanetseng re tle ko go lona re tle go se duela le ha re ka diega ra diwa ke gore re santse re le ka go kgobokanyetsa gone gore re tle ko go lona sekoloto se tsile go duelwa ke a le thomamisetsa ke itse botlhokwa ja gore go nne jalo ke bo tlhaloganya tota ka gore ha le na le ma 1.8 ya la kgona go itshetsa kana gore ya gore bana ba lona ba ba berekang ko bochopisi ba ba ntseng ba sa amogele sepe mme ba patelesega gore ba nne ba latlhele sengwe go ka ba imolla ga ba hokoletsa manokonoko a itsholelo e re mo go yone ka jalo ma 1.8 ya nnang le itse gore a tla goroga a etla go go lona mme ebile ke ntse ke bua ka bana ba lona ba ba berekang ko bochopisi ma ke bue ka yone chopisi tota e rile ha go ntse go tsweletse go simolla ka 2019 pele ga 2019 re bua re ha go twe mmereki wa chopisi ga amogele sepe re tshwanetse re bo re bua a amogela 3000 pula ka nako eo monga chopisi ha ntse a re editse puo ya ba tsware kana rona ba chopisi ga se go re ka palwa ke go duela batho ma 3000 kana molao wa le ha tsela lona o le dirileng ko parlamenteng ya lona ke one o reng re duele madi a ra duela re duela ka ha molao wa lona o reng re duele ka teng a rialo a bolela ruri ke sone se irileng ke tla go go lona ka lera kare bothata tota ga bo ko chopisi bothata bo ko parlamenteng a re ba akanyeng ko moding wa bothata re tsenye ma parlamente ba ba tla tlhaloganyang gore ba hetole molao o neo mme lona la tsa tshwetso la tsa kgato la dira jalo mme jaanong ke bo ke boela ko chopisi ke re chopisi a wa ba bona batho ba ba nthumile ba nna tota ke utlwang ka bone ba batla kana jaanong ga re sa tsore re 3000 pula ra re 4000 pula ke re gompieno wa re nako ya 3000 no re o ka kgona gompieno wa re chopisi ya re le 4000 pula re ka kgona ka botsa e nngwe potso mo boemong ja lona gore mme jaanong ka go a kgonagala re simolola leng ga re ise re hetole molao ga re ise re tseye dikgato dipe mme ra re ka gore golo mo go ka kgonagala ebile wa rialo ke eng o sa supi ka ditiro
chopisi ya hella ere January 2025 re le chopisi re tla bo re duela mmereki mongwe le mongwe madi a seng ko tlase ga 4,000 pula go a simolola. Chopisi ke kgwebo e hirileng batho ba dipalo tse di go godimo ko ntle ga puso le maphata a yone. Mohiri yo latelang yo mogolwane ke Chopisi. Mme jaanong tshwetso ke tumalano ke ya gore go simolola January wa ngwaga one o re yang go yena ga gona mmereki ope wa Chopisi yo ta bonga amogela ko tlase ga 4,000 pula. Mere le boge bone ba Chopisi re ba lebogise ka gore ba ne ba tsiboga ba lemoga gore ha batho ba kgona go tsaya tshwetso ya gore ba tlhophe ba bang go hetola molao a re ba etelele pele re supe gore ke boammaaruri go ntse go sa pale rona mathata a ntse a se mo go rona. Mathata a gone ko ne le ntse le sa dumele mme ile ha le dumela la baakanya mme ka gore la baakantse a re le pele ga ba simolola go hetola rona re le Chopisi re bo re itlhatswitse. Mme tumelo le tsholohelo ebile le kgothatso thotloetso mo bahiring ba bangwe ke gore sekai se sa Chopisi se tshwanetse gore bahiri ba bangwe le bone ba se sale morago ba dire hela jalo. Jaanong re tla simolola gore re nne re a Chopisi re ile go reka ka pelo tse di tshweu re itse gore jaanong re reka ka gore bana ba rona ba amogela dituelo tse di thatositsweng yana tse o ka reng di botokanyana re tshegetse gore go tswelele go ntse jalo. Dilelo tsa mookamedi wa ditlhabololo tsa kgaolo ya lona di utlwetse mme ebile ga di mmogo ke a itse gore di dintsi ebile o ne a di lela a di kgabisa di botlhoko di ngomola pelo ke a itse a ke re le nna ke wa gone ke a di tlhaloganya mme puso e tshwaragane le lona ya go tsibogela dilelo tse go tlhoagetswe ope o ntse a le ra re melemo e teng gongwe o na a leka go kgabisa melemo ga iyo e ntse e seyo mme ebile ene tona wa tsa botsogo o na tla bua gore o tlhokana le madi a kanang ka 600 million pula a re gore a reke melemo ya malwetse a gaketseng a ka bolang batho a re ya thaela yone gore motona wa tsa madi yo ebile e leng mothusa tautona le puso re tshwanetse re thulanye ditlhogo re bate madia go rekwe melemo e tsengwe mo dikokelong le dikokelwana tsa lona mme ke sone se ebile re sa teng go hela mo goreng go nne le melemo re tlisa thulaganyo e harologaneng kalahi go go lona ya gore ba United Nations ba World Health Organization le phata le le okametseng botsogo mo lehatsheng lotlhe ba ne ba rile go tshwanetse go nne le go lo mo ba go bitsang ba re universal health care ba re ka ngwaga wa 2023 mongwe le mongwe a ba le mo seemong sa gore ope motho mongwe le mongwe a bone bongaka
jo bo tlhwatlhwa mme re paletswe ke go diragatsa ka 2023 re mo go 2024 re simolola jaanong re tlhwaetse go dira mo go tweng National Health Insurance ke gore mongwe le mongwe wa lona a nna le medical aid aya bongakeng le ena a phuthulogile a kgona go ya le ko bo diagnofirm a go dirwa di-test a tshwere karata ya gagwe ya medical aid re batla gore go nne jaana ebile go nne jaana mo nakong e khutshwane mme baitseanape ba tsa bongaka ba re gone gore e bo e re ha o ya sepatela o bo o neelwa karatanyana e ne re e neelwa e blue go tswa kgakala go tla go itlhelela gompieno e go kwala mo go yone o bo o tsamaya ye e leng gore ngaka ye nngwe ha e batla go go alaga gore e bone gore go ntse go iragalang e tshwanetse e bone mo karateng yone ba re re tshwanetse re hetole seemo se jaanong dilo dipampiri tsa gago tsa bongaka di bewe mo maranyaneng go itsege ke gore ha o emelela ha o ya ga borone ngaka nngwe le nngwe yo e yang ko go yone e kgone go tsena mo systeming ya lehatshe la rona e kgone go bona information medical information di record tsa gago di le go gone mo go rai go rase go ra gore ha o dirilwe test tse di harologaneng go na le bo MRI go di X-ray ha o dirilwe test di results tsa yona ke re di isiwa ko ngakeng ya gago mme ha di tsentswe mo maranyaneng go na le ko ngaka epe kana moitseanape wa bongaka a kgonang gore a buelwe a go thaeletse o le mo mahalape gongwe a ntse ko ga borone kana a ntse ka kontle ga Botswana a lebeletse di-results tsa gago a ba kgona go bua le wena kana a bua le ngaka ya gago kwano e le moitseanape specialist a re ke bone maduo a molwetsi yo wa gago wena ga go bona o bone di-results tsa gago a ba ra ngaka re nna ke le moitseanape wa tsa pelo kana tsa diphilo ka re molwetsi yo a neelwe melemo e latelang a ba dira prescription a le gone kwa a leng teng go sa tlhokagale gore a tle kwano ngaka ya gago e be go neela prescription o bo o neelwa melemo ye o bo o sa tlhoke gore o eme dingwaga go twe o emetse specialist dilo tse di ka rarabololwang ka maranyane re tshwanetse re di rarabolle ka maranyane mme ke sone se ene tona wa botsogo ke mo dirisa e le sekae o lebagane le kgang e tona ya gore a dire gore boranyane jo bo goroge bo anamele lehatshe gore jaanong o kgone go nna o tshwere founu ya gago o bo o dira video call o bo o bua le ngaka o ntse ko ga gago a tsere di-results a di bone mo maranyane tsa gago a ba bua le wena o ntse o sa palama kombi taxi wa tsamaya ka dinao sekgala o ntse ko lapeng a ba go bolelela gore ke rulagantse ke sena go bona di-results tsa gago bolwetse ja gago kana bokoa jo bo mo go wena bo ntse jaana bo mo seemong se jaanong ke eletsa o dire tse di latela a bua le wena dilo tse di tshwanetse di diragale mo nakong e khutshwane
gore batho ba simolole go tlamelesega jaanong mme le tsone ditekelo di-test tse dilo tsa bo diabetes test tsa teng motho o tsewa madi The all-new #PushaBW at a Chencheng Show, hosted by Khauna Dintwe and Sean Mongatane on BTV News Channel 289 every Sunday at 6:30 p.m. Sitting down with some of Botswana's most exciting entrepreneurs and telling the stories behind some of our country's biggest brands and businesses. Tune in for a front row seat to some of the business decisions, challenges, and innovative ideas that have shaped proudly Botswana businesses. The PushaBW at a Chencheng Show on BTV News Channel 289, Sundays at 6:30 p.m. Proudly brought to you by Botswana Investment and Trade Center and Mindset Change Botswana. Located on the Tamalakane River is the tourism capital of Botswana, Maun, a relatively small town compared to others in Botswana. Maun acts as the gateway to many of Botswana's tourism sites such as the Okavango and Moremi Game Reserve. The communities of Maun make use of the Tamalakane, using the arable land it creates for farming and letting their livestock drink from the river, as Botswana is known for its... ke go le bolela gore me madi a ra khonneng go a le bonela kana a teng ke ya aka khona tse pedi tsa tsele di kwadileng ne re le bue gore ne le eletsa go ka simolwa ka di tse pedi tsa botlhokwa tota e re ile go bata mangwe mme tse tsone di boditsweletse dilo tse di tlo go buiwa ke lona kana ke yone puso ya batho ka batho yone nna ke tlhaloganya e ra sonese e sa re gore nna ke go nna ko ke bo ke ithulaganya ke bo ke batla tsela e hetang go bapale halapeng ke bo ke dira yone ke bo ke le ra ke re ke tlisitse dithabololo gape ke rata ke le ntshe mo tumelong kana thuto e le salang le tswa ka yone ko morago e go tweng motho mongwe kana batho bangwe ba tlisa dithabololo go go lona ga gona ope ga ke tlise dithabololo go go lona puso ya lona e tlisa dithabololo go go lona e bile puso ya lona e tshwanetse e tlise dithabololo tse go go lona ke rata le ke sa rate nna ka gore ke puso ya lona gore le nne le dithabololo batho ba ga rona ga le direlwe favor o se ko etsa ma gore ngwana rona boko yo wa kwa Khosa 1 o re ba kanyeditse bona ngwana yo o re utlwetse botlhoko ga gona kutlwelo botlhoko epe ke tshwanelo ya lona boikarabelo jame ke go diragatsa yone tshwanelo e ke tabo ke palelwa e bile ke sa itse se ke se dirang ha ke ka itlhokomolosa go itse gore dithabololo tse ke tshwanelo ya di le tshwanetse di a le tshwanela ke tsa lona go se ka nna le ke tsa etsego ra tsamaya re galaletsa batho jaanong re lebetse modimo o ka re batho ke badingwana ka gore motho a te o ka tsa tshwetso ya gore dithabololo di ska tsa goroga go ga lona nya ga go kgonagala dithabololo di tla goroga ka gore ke tshwanelo gore di goroge
rona re tle go dumalana gore re di gorosa jang ka le kaileng ka teng go botlhokwa gore go nne jang. Thuto ya bana ba lona e tshwanetse e baakangwe ke sone se ke tsile le matona a le mantsintsi gore ba le lebe mo mathong le lona le ba bone e tere ha ba ka toga ba hapoga ba ska ba le direla sene ba thabiwe ke dithong gope ko ba leng teng ba itse gore ba ne ba lebile maswititswite a batho ba ba nang le ditshwanelo jaanong ke ha ba palwa ke go diragatsa ditshwanelo tsa bone. Dilo tse ga le dilo pele mo go nna ga go tlhoke gore le nthapele kana le nkgalaletse gore di dira ke ditshwanelo tsa lona di tshwanetse go diragala. Kgwetlho e ntebaganyeng ye lebaganeng puso ya lona ke gore re dira leng e se gore a ra dira a re na le keletso ya go dira re dira leng re diragatsa leng ditshwanelo tsa batho beng ba rona re ba direla ditshwanelo tsa bone leng mo kana go tatswa mo goreng ditsompelo di kae kitse le tsone ditsompelo di ska tsa bonwa ko mahelong mangwe ko go a mangwe di seo di ska tsa sokamisetswa go gongwe di aname le lehatse ka tekatekano puso go tewa gone ga se sepe se se thata batho ba le rang ba re go busa go bokete ga go bokete ha o ka itebatsa gore batho ke bone beng ba puso ha o ka itebatsa gone o tla bona go busa go le bokete go le thata go tla go palela me ha o ka dumela gore bone batho ba bothale ebile bangwe ba bone ba bothale go gaisa ka gore ba tona mo go wena ba bonile ha tsele ko le thaegileng teng diphoso tse di dirilweng ba di bone ba ne ba le teng bangwe ba ne ba gakolola ba sa rediwe ba itse ha o ka ya ko go bone wa ba ha sebaka sa gore le wena ba go gakolole ba go kaele go busa go nna mothogo go tshwanetse go nne jalo nna ga ke buse go busa lona ke lona le ta buang re dumalana le bo le ntaela jaanong re bata recreation center mo Mahalape dilo tse dingwe ke bata re tlhaloganye gore ga se tse re tshwanetse re ngange ka tsone re di omanele re gogagogane ha batho palo ya bone e le kana ba na le ditamelo tse ba di tlhoka e le tshwanelo tse e leng gore ha ba sena natso go na le bothata a re amogeleng se gore dilo tse le di buang gore la di batla di bo di seo go supa gore re ne ra thaela thata re tshwanetse re thatose dinao jaanong re leke go tlhomamisa gore dilo tse di a diragala ha bana ba lona ba sa bereke ba hetsa dikwele ba itse gore la re ba pase ko sekolong o pasetsa gore go te gore le ene o tlelwa ke boithobogo a ba sa dibuka tsone tse le go di bala go bogo go mo sulagalela ke rona re ba sulagaletsang thuto ke rona ke puso e ba sulagaletsang puso thuto le botshelo me ha re ka thomamisa gore ba tshela sentle ba bala ba itse gore go na le se a bang go se hitlhelela ka ditalente tsa gagwe le ene wa khothatsega ha ke tare thuto ya lona e tlhoahetse mo sebakeng se se khutshwane go tlo go nna jana bana ha ba tsena ko sekolo primary Amocha Primary School, Khosa 1 Primary School,
tshwanetse re mo mosong ba je ko sekolo ba je breakfast a ke bue ka stamp ga ke re stampa se molao ka re ngwana ga a ka ke a tsholelwa stampa ka 10 ko sekolong ha le mo tlelaseng a bolelelwa gore go na le dijo tse mo go bidiwa protein go aga mmele wa gago mo go bidiwa carbohydrate go ha maikatapelo le maatla e be ra tswa ha bo monela stampa tse dingwe tsele tse no di boka gore di dira tiro ente mo go ene tsone di kae jaanong o tshwanetse re ha o sena go di mmolelela jalo o le teachera o mo ruta a di ithele mo plating ya gagwe a di bone mme ebile pele ga ba ya lapeng ha sekolo setso ba tshwanetse go jala bobedi ko sekolong ba ja lunch a ke re bona yone thulaganyo yone ke e buang e ra gore tsone dijo tse ba di jang ko sekolong kana di tshwanetse di lengwe go raya gore balemi le barui ba kgaolo yone ye ha ba lema ba ruile ba ruela gore jaanong ba kgone go supply dikwele tse di mo kgaolong ya bone go bo go ka ske go tlhokagale gore o peare ke lemile dikhabetšhe ga di rekwe ke lemile ditamati ga di rekwe di ka tlhoka go rekwa jang bana ba tshwanetse go ja breakfast ko sekolong dikhabetšhe tse di tlhokwa le di-green peppers gore ba di apelwe dithuto tsago di ka tlhoka go rekwa jang go raya gore tsamaya jaanong o e go lema o itse gore theko e teng mme o jesa bone bana ba rona ha o sapla puso e be go duela go sena le ha ile mathata gone mo go thatosa balemi ba ba botlana ba nna le mmaraka ba nna le ko ba rekisang teng ko ba sa golwe le lope le bone ba nna le letseno bana ba ja ko sekolong malapa a nonoha ha ile gore go na le mathata ko lapeng go ra re gore ngwana yo o ta ba jele ga bedi a ba tudisa go go sena dijo maitseboa e be re ka moso phakela itse gore wa ja ko sekolong go botoka thata ke tsone dilo tse re batlang gore di diragala mme bone ba child welfare and basic education ke boikarabelo ja bone ke tshwanelo ya lona sotlhe dithabololo di tsile go tla ka thulaganyo yone le bolelwa nnete le bontshwa gore re tsamaga mme ebile ra go dira gore go nne le thulaganyo ha re ntse re tsweletse mo go jone boranyane jo o kgone go tsena o bo bona gore ba se renke ya mahalape e tsamaga kae go dirisitswe bokae go santse go setse bokae go thaela eng se se santseng se emetse gore se di o sa botse o bona e tere o ya ko go mo parlamente tshire o morao re golo ha o ka re la diega ke bona gore ba se renke mo go 70% mme le na le dikgwedi tse di kana-kana o bo o bona le go sena o ka go hora a ka se ka gore a re nya ra hetsa o bona puso e tsamaya sentle ha bone ba ba buswang ba bona sengwe le sengwe go sena yo ka reng o pe o gopetse madi wa isitse go ga gagwe ga gona go gopela ga gona go diragala ka gore go gopela mo go dirwa ke sephiri o sku o itse gore tendera e ga tene e hiwa go rileng e hilwe mang ka gore dilo tse di tshwanetse dieme re itse gore ha o na le bokgoni jo o itshupileng gore o na najo mme ebile o sa turise mo go heteletseng
tiro wa e neelwa ka bokgoni ja gago e se ka botsala